Labouret var ar stuma. Stuma skolerien. Vel ma meus lavare dior, meus ranket anem stuma va unan, da hude e tre skolerien anem jikourem kalz. Hag er skolioù neuze e teue ingal stagidi, hag a deue pat terzizun, mis, a echou, hag e ren emose tro ar skolioù, hag e donie stumet d'ar mar ese e donie stumet un tamm e landerne. Mais ni gave deom, enfin, divan na gave dezan, ne oa ket a walar, e oa renman pellor. E treglonou e oa be prene d'ar skol gos, e vi lakad ar seiz, d'ar poen seie. Mais divan n'en doa ket mouniz. Neuze pepini, en doa prenet oreil deglur, ugenlur, hag emose an oa gelet pren ar skol. Gant niver an dut o lakad mouniz e barz. Eno oa be laket ar seiz, neuze ar seiz a zo le siège. A pegur e war skol goz, an oa gelet die kaout l'air e vi stumatut, kaout l'air e vi de loja ar vugale pa ya em ni gant bugale ar lassou, a vechou da dremen ar zizun vez edo. Hag eno e laboureie an oa sekretourien hag al, o labourat eno. Setu. Alors, tro ar bloavechou dek a pe var ugen, e deuet a vez ar revian ar skol. Amañ e domer parkou, eti an taianter oa bet de kinege dezan lojeiz nevez e kerlaouen. Ani chomedom un degloaz bennak, eno, digoret ar c'hentaderez, e reuet betek ar sem daou, a revian nanti. Neuze, on oa kroget da glas gant dra benagal, deuet a dare da velet antikier, e vi klas gwelet penans gaout chikour, en em droet die varzu an departamant, e vi gouzout penans ober, vi gaout chikour ganto. A ben a fin, antikier en deus roet er parkou un dachen, hag an departamant en deus roet savadurioù kozh, bet gant ar skolioù publik, men no doa ket dizoum ken peogwir an rigos, me mat evit diwan. Setu a reze zo bet ad livet an dro, kempenet an tamm, a loc'het an dro ar skol. Neuze ar skol se, me ar skol se un dral, matreze. En departamant, nan oa un den hag a jikour e kalz e oa Louis Kozan. Matreze o peus bet tro da gaout da fer outan, pe dan a vezo danezan, un den hag a zo bet efedus, en departamant. E neus a roet ners hag diskouez a re ar zevenadur gant ur zellal hag a ven me. Enez, en doa chikouret ar anomie e vi lakad e plas un doa re transport chou. Deus e transport chou da la radio ar geren a vechou a deuet deus pell hag evit a re a laboure ne oa ket ez kas a vugale a dont da gerad aneo un dro da bet erreur anteur. Neuze e noa kiniget deom, an departamant noa kiniget deom, ober un tamm vel ma vegret gant ar c'hiri boutin. Da la rede ar vugale vez e rastelet, dirak dor ozi, a nigaset der an os. Hag an draze oa akomod evit an dut. Extra. Ah, yo ket moyen over gwellor. Setu. Voilà. An draze ne chikouret kalz ar skol. Voilà. Pazom e reuet er parkou, on eus graet ar c'hantin. A neus e liam gant ar CAT an ezat, vraiment. Inti o deus graet ar poense ur ran especial gant dud an pechet evit ober d'az revideom. Gwelioù brasor a zo bet savedie. Bede yo a for ar ponet, evel just, me gwell ar c'hoarioù a zo bet savedie gant keren hag a oa dedenet gant ar c'hoarioù. Aze on eus graet gwelioù bras e pa d'an degloase. Tiens, ke apellor matreze? Me gaftin ez eus poltriji. Deus, ouais, ah bah tiens, a reze zo. A reze vez goulet? A ze ti Jean-Louis, an aoudarez?
Gant ar c'hlassad, yaem alies, mes, peogwir evidiomni, on a un empruntekoun e renke a vugale eskem gant tudal hag a gaoze brezounek. Ken emeken brezounek skol. Neuze ingal yaem meas, a ze oa ti Jean-Louis e l'anilis, Jean-Louis a ze gemere ar hanom, hag yaem da veladeni an atan, bel ar deor eo pujadur a he. Hag oa un doare da ziskouez ar brezounek d'ar vugale gant chikour tudal. Voilà. Neus eme, dans dar an indro var istor ar gwelioù, save don neus gwelioù bras, hag c'hoaz an dervez aerio, e zeus ur gefredigez a zo chomet, a zo c'hoarioù breiz, gant keren, hag o doa savet ar gwelioù se. Voilà. Setu da houde, krouet eo bet un tiam bannier gant diwan, hag a zo e anno an ere. Ben a fin, aze evel an mad, pa yo a ezomo e diwan, an draze evel en mad gant André Lavanon, oa pa oa prezident, me gavin war zel skler var diwan, e la varetaou, ma vank un dra bennak deom evidemment en dro, ma ne hellon ket kavout mes, red o kroui. Setu evitant, prene den doar zavadur, eviko de l'er evident em gaout, estu matut, peogwir evan ket leorioù, krouet den deuzier, un tiemban. Setu e noa ar zel se evit laka diwan da greski. Gwelet a reiz kler. Alors, ar greizen stuma a zo begrea die, pon eus gwelet, on noa izom kaout ar greizen a stumatut vel ar prevez a vel ar publik. On eus krouet ar greizen stuma kostez Kemper. Me pa zo ne ruet e diwan e moa nemet va vachou. Neuze bloavez dek a per va rugen e meus renke de adkregi en dro gant va studio. Lavare doa bediom gant ar stad evit bez a digemere dignan ar stad e oa re deom kaout an diplom ret. Neuze me moa nemet va vachou e adoun d'ar skolveur en dro. Evit tremen an aoutregez. Labourad a ren memestra, an aoutregez a yaem, evit tremen an aoutregez e yaem da zadorn. Aizo licence, hein. Ouais, la licence, e yaem da zadorn, da roazoun. Kargaraem ur harat, lorra da roereur der amintin, a distrei da zeiz ur noz. Hag emose, pat tribloaz. A da houde, on eus gelet tremenamant, kostez Kemper neuze, en arnoden kelenner ar skolioù, professeur des écoles. Voilà, très menet, mais en ur labourat. Stumet dedom, pa da vakansou, pe da vecher. A da houde, on eus kroget da velet an enselerien o tont baz ar c'hlassoù. Pugur on a bet an diplomou, on a droit bez a enselet evel ar real. Voilà. Setu gant l'eau